Tēnā tātou e te whānau. Ā, anei, anei ngā karakia e rima, ā, mō tēnei te karakia wero ā te taha Māui. Nō reira, e ai ki te whakataukī, ko te amorangi ki mua, ko te hāpaiō ki muri, me karakia tātou. Karakia tuatahi New beginnings, he tīmatanga hou. Ko te pū, te more, te weu, te aka, te rea. Ko te wao nui, te kune, te pē, te kore, te pō. Ki ngā tāngata Māori, nā Rangi rāua ko Papa, ko tēnei te tīmatanga o te ao, ko tēnei te tīmatanga o te ao. Karakia tuarua, Shout out to the universe, Mihi ki te taiao. Kia tau ngā manaakitanga ā te mea ngaro ki runga ki tēnā, ki tēnā o mātou. Kia hua te mākihikihi. Kia toi te kupu. Kia toi te mana. Kia toi te whenua. Kia toi te reo. Kia toi te hauora o tēnā, o tēnā o tātou. Kia tūturu, whakamaua, kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Karakia tuatoru, Welcome the fruits, nau mai e ngā hua. Nau mai e ngā hua o te wao o te ngakina, o te wai tai, o te wai Māori. Nā Tāne, nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kia tūturu, whakamaua, kia tīna, tīna! Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te karakia tuawhā, the essence of consciousness, te mauri a te mātauranga. Nā te kukune te pupuke, nā te pupuke te hihiri, nā te hihiri te mahara, nā te mahara te manako, nā te manako te wānanga, Nā te wānanga, te matau, hui e, tāiki e. Karakia tuarima, The Lord's Prayer, Karakia ki te Atua. E tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, kia tae mai tō rangatiratanga. Kia whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua, kia pērā anō ki tō te rangi. Homai ki a mātou ānaianei, he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou e murua i ngā hara o te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua mātou e tuku kia whakawaia, engari, whakaorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria mō āke, āke. Āmene. Ā, nō reira e te whānau, anei ngā, ngā karakia e rima mō tēnei, ā, te taha Māui o ngā, o, o ngā karakia wero, ā, me ngā wero kei te haramai, te taha tuarua, te taha matau. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. Katoa.